Salam sejahtera, salam reformasi dan salam berjumpa sekali lagi di dalam siri video kali ini pada hari Rabu 7 hari bulan April tahun 2021. Pada hari ini saya akan bercakap soal dua ataupun mungkin tiga perkara untuk diambil perhatian oleh kerajaan. Yang pertamanya adalah berkaitan dengan pergerakan, ya, pergerakan masuk ke Bintulu atau melalui Bintulu. Jadi kita ataupun kami yang di Miri ini perlu melalui, tidak lari daripada Borneo Highway, dan juga kalau yang dari tepi laut adalah Coastal Highway. Jadi tidak boleh tidak kena masuk melalui Bintulu dan keluar untuk di Simpang Bakun untuk ke kampung di Sungai Asap. Jadi untuk ini maka kita di dalam tempoh 5 hari bulan yang bermula pada 5 hari bulan April hingga 2 minggu yang ke depan ini, ya, hingga uh, 18 hari bulan April perlu ada swab test oleh pengguna-pengguna ataupun masyarakat yang melalui Bintulu. Jadi apa yang saya nak katakan di sini adalah swab test yang dilakukan dan perlu juga dilakukan oleh kita terutamanya di klinik kerajaan, ya, pada masa ini, dan saya sendiri telah pergi mendaftar sebagai satu kira pesakit lah, ya, untuk di swab test, ambil ambil PCR, ya. Tetapi sampai hari ini belum lagi dipanggil. Sudah pukul 12 tengah hari pada hari ini, 7 hari bulan, ya. Saya mendaftar semalam 6 hari bulan dan dikatakan akan dipanggil, akan ditelepon ke tak tahu bagaimana, sama ada mesej kah. Belum lagi menerima panggilan daripada klinik kerajaan. Dan ya, saya harap kalau ada maklumat daripada pihak lain untuk mengatakan ada di swasta, mungkin terpaksa juga pergi ke tempat swasta ataupun hospital swasta. Yang seterusnya adalah ini berkaitan swab test ini memang satu yang boleh juga kita alu-alukan, tetapi sama ada ianya perlu ditanggung oleh kita ataupun oleh kerajaan, kita pun tidak tahu. Tapi apa yang dimaklumkan adalah ditanggung sendiri kalau kita mau traveling. Dan saya perlu mengambil ini karena saya perlu menghadiri satu acara yang penting di Sungai Asap. Jadi tidak boleh tidak, sebagai ketua cabang, sebagai uh, ialah ketua cabang ataupun pengerusi di dalam organisasi parti, saya perlu hadir. Jadi maknanya tidak boleh tidak kena ambil swab test dan untuk melalui jalan Bakun ke Sungai Asap, yaitu melalui Bintulu, ya. Dan seterusnya isu yang kedua yang saya nak sentuh adalah berkaitan dengan standard ataupun standard of procedure, SOP, berkaitan dengan PKP ini, ya, di mana kita perlu meminta kebenaran, meminta permit daripada polis untuk bergerak daripada satu tempat ke satu tempat di dalam daerah, di dalam negeri Sarawak ini, iaitu melintas daerah. Dan saya perhatikan bahawa melintas daerah ini pun saya melihat betapa senangnya, ya, betapa senangnya pihak kerajaan, ya, wakil-wakil rakyat kerajaan, webi-webi kerajaan, mereka bergerak mudah, seolah-olah tidak ada langsung ini SOP PKP. Jadi bagi kita di dalam pembangkang ini, kita yang sibuk apa namanya ikut peraturan, tetapi nampaknya macam pihak kerajaan ni mereka bebas saja, bahkan melakukan aktiviti-aktiviti kempen dengan bebas. Dan ini yang kita berharap supaya dalam pilihan raya yang akan datang ini janganlah ada double standard lah, ya, ada double standard terhadap SOP yang diperkenalkan. Kalau SOP itu
katakan A, semua pun ikut A. Ya. Kalau SOP itu kata ikut B, kita semua ikut B. Bukan ada yang kita yang pembangkang ini ikut, tetapi pihak kerajaan tidak mau ikut. Jadi sebab uh, penyakit COVID-19 ini tidak mengenal status kita, ya, sama ada kita YB menteri, ya. Jadi kita boleh jadi pembawa uh, COVID ini ke mana-mana tempat, ya, di kampung-kampung, di rumah panjang. Dan berkaitan dengan COVID ini juga ada kerisauan, ada satu sama ada krisis keyakinan di di kalangan rakyat, ya, Sarawak terutamanya, ya. Sarawak ini penduduknya taklah banyak sangat, ya. Hanya berapa? Hanya lebih kurang 3 juta penduduk saja berbanding dengan di Semenanjung sampai 20 juta, ya. Ataupun di Selangor aja mungkin jauh melebihi penduduk Sarawak. Tetapi buat masa ini Sarawak nampaknya tinggi kes-kes baru yang dilaporkan. Dan saya berharap, ya, supaya kes-kes yang dilaporkan ini, saya harap ianya bukanlah sesuatu yang di suspicious lah, ya. Saya berharap benda itu benar-benar berlaku, bukan sesuatu yang dibuat-buat, ya. Dan inilah supaya apabila ianya sesuatu yang dibuat kononnya untuk menjustifikasikan pihak tertentu untuk mereka buat SOP supaya kita kena ikut, rakyat ikut, kita yang pembangkang pun ikut, sedangkan pihak kerajaan bebas saja mereka bergerak. Jadi saya harap tidak ada perkara begitulah. Ini yang saya harap concern, ya, kepada pihak berkuasa. Dan satu lagi berkaitan dengan Bintulu ini juga lah, ya. Ada orang mengatakan Bintulu ini seolah-olah satu negara, ya, tak boleh masuk sekarang, ya. Jadi saya bertanya lah, sama ada Sarawak Disaster Management Committee, ya, ataupun District Disaster Management Committee, District maksud saya ni Bintulu lah, division Division Disaster Management Komiti Bintulu ini lebih berkuasa daripada Sarawak Disaster Management Committee yang dipengerusikan oleh Timbalan Ketua Menteri Uga Ambas, ya. Siapa yang berkuasa, sama ada Uga Ambas ke ataupun District Disaster Management Committee Bintulu. Jadi ini yang jadi persoalan kita juga. Kenapa seolah-olah District Disaster Management Committee ini lebih berkuasa daripada state, daripada Bintulu daripada Bintulu ini lebih berkuasa daripada state. Ini juga satu persoalan, sehingga kan Bintulu kita tak boleh lalu, hingga bas-bas yang lalu Bintulu pun tak dapat masuk, ya, dikatakan viral, dikatakan berpatah balik. Jadi saya harap benda ini dibuat SOP yang lebih jelas lagi, ya. Dan saya berharap juga, ya, apabila kita yang mengambil swab test ini negatif, janganlah pula setelah dapat swab test negatif minta permit, tak diberi pula permit. Jadi ini bagi saya sangat tidak adil lah. Kita sudah berbelanja, kita sudah mengambil masa dan tenaga untuk pergi buat swab test, untuk memohon permit tiba-tiba tak dapat pergi. Ini tidak sewajarnya berlaku begitulah. Dan saya harap pihak berkuasa polis tetap memberi permit kepada kita yang berjaya di dalam swab test ini, yang negatif lah maksud saya, keputusan swab testnya, dan biarlah kita yang negatif swab test ini dibenarkan bergerak, ya, dan pergi dan balik lah, ya. Jangan pula pergi ke satu tempat sana ambil lagi swab test sana. Ini beri pertimbangan lah, ya, beri pertimbangan, kerana tempat yang kita tuju pun adalah tempat yang zon hijau, ya. Kalau tak zon hijau, dia zon kuning, ya. Kalau tidak ada satu kes pun berlaku di tempat yang kita tuju. Dan kalau kita negatif, jadi pihak berkuasa saya berharap akan memberi kelonggaran, bukan kelonggaran lah, memberi permit itu, kerana swab test kita sudah negatif, maka seharusnya lah pihak berkuasa polis memberi permit kepada kita. Jadi sekian dulu daripada saya untuk kali ini. Semoga memberi sedikit pencerahan dan juga semoga memberi persoalan yang perlu diambil berat dan perlu di-tackle oleh kerajaan. Terima kasih. Semoga jumpa lagi di lain kesempatan.